Yañı aftañız hayırlı olsun, merabañız! Canlı yayında haberler, Qırımda olıp keçken soñki vaqialarnen sizlerni bizim mühbirlerimiz tanış ete. Studiyada men, Susana Halilova, bulunam. Bugün programmamızda. Bugün merkeziy meydanda vatandaşlarımız miting keçirdiler. Olarnıñ talaplarını Elvina Seytbulayeva diñledi. Saylavaldı kampaniyası da resmiy surette başlamasa da, Rusiye tarafdarları qırımtatarlarnı aqaretlep, öz menfaatını kötermege tırışalar. Mirnoye köy şurasınıñ toplaşuvında Zure Pinka bulundı. Mayıs 18 matem kününe azırlıq tedbirleri Milliy Meclis tarafından ötkerilmekte. Bu ve diger vaqialar Haberler informatsion programmasında. Bugün yüzlernen vatandaşlarımız Aqmescitniñ merkeziy meydanına çıqtılar. Olarnıñ talapları, ev-mesken qurmaq içün topraq uçastkalarınıñ ayırıluvı. Mevzunı Elvina Seytbulayeva devam ete. Bugün yarımadamıznıñ paytahtı Qırımnıñ Kezlev, Aqmescit, Aluşta ve diger şeer, rayon ve qasabalarında ev-mesken qurmaq içün topraq almağa istegen semetdeşlerimiz toplanıp, narazılıq aktsiya keçirdiler. Olar bildirgenine köre, 2004 senesi çeşit şeer ve rayon şuralarına ev-mesken qurmaq içün topraq ayırılması aqqında ariza yazğan ediler. Amma bu künge qadar bu mesele daa açıq. Narazılıq aktsiyada bulunğan semetdeşimiz Asan Ablayev vatanımızğa 1987 senesi qaytıp, vremânka satın ala. Bu vremânkada o qorantanen beraber yaşamaqta östi, yañı ailelerin qurdılar. Amma yaşamağa ev ve şaraitleri yoq, dey Asan Ablayev. Mına şimdi bizim Aluştada, men turğan yerde, 320 uçastka ayırıldılar. 320, 59 danesi tek tüşti. 230-ı dağ içine tüşti. Anda dağ degil, anda kustarnikler. Şimdi delegatsiya berecek olalar Kiyevge. Ştob barıp añlatmaq kerek, şto bu dağ degil, bu kustarniki. Biñer adam tatar adamları mına bu maydanlarda yürerler, talap eterler, versinler bizge topraq, qurayıq, yaşayıq. Balalarımız östi Qırımda, torunlarımız endi östiler, olar da oquylar, evlenecekler, yaşaycaq. Küçümiz yetkence turacaqmız, bermegence turacaqmız. Özümizniñ yerimiz, baba-dededen qalğan yer, balamız, çağamız yerli olsun. Episine satalar büyük-büyük adamlarğa, bizge yoq. Bugün Aqmescitniñ merkeziy meydanında aktsiya iştirakçileri çadır qoymağa közde tuta ediler. Eger de bir afta devamında Qırım boyunca ev-mesken qurmaq içün topraq paylaştıruv meseleniñ çezilüvinde deñişmeler olmasa, kelecek aftadan başlap, narazılıq aktsiyaları kütleviy sürette keçire başlacaqmız, dep qayd ettiler aktsiya iştirakçileri. Ну, сегодня вообще намечался палаточный лагерь, как бы я вот знаю, что люди хотели поставить палатки и как бы отсюда, с этой площади, обратиться к кабинету министров. Отсюда мы именно хотели дать Кабмину, чтобы Кабмин, чтобы нас услышал. Elvina Seytbulayeva, Lenur Memetov, haberler. Baar kelgeninen Qırımda saylavaldı kampaniyası açıq sürette alıp barılğan kün-künden sezile. Rusiye tarafdarları olğan bir sıra firqalar evelki kibi halqımıznı aqaretlep, öz menfaatını kötermege tırışalar. Bunıñ isbatı bazarertesi künü Aqmescit rayonı Mirnoye köy şurası medeniyet evinde ötkerilgen cemaatçılıq toplaşuvında Aqmescit rayon ve Qırım Yuqarı Şurasında Rusiyeniñ menfaatına hızmet etken bazı deputatlarnıñ edepsiz çıqışlarıdır. Meseleni Zure Pinka açıqlay. Adet üzre, er baari Vatanımızda yaşağan kelmeşekler yarımadanıñ tamır halqına nisbeten nasıldır provokatsion areketler yapıp, Qırımda qavğa, cenk çıqarmağa tırışalar. Keçken bazarertesi Aqmescit rayonı Mirnoye köy şurası medeniyet evinde cemaatçılıq toplaşuvını teşkil etken Qırım Yuqarı Şurasınıñ deputatları Rodivilov, Lapina, Aqmescit rayon şurasınıñ deputatı Makeyev, Tavriçeskiy soyuz cemaat teşkilâtınıñ reisi Filatov tedbirni Net raspredeleniya zemli po natsionalnomu priznaku şiarında ötkerdiler. Mirnoye köy şurasınıñ reisi Viktor Lakuşev topraq milletine köre degil de, mında yaşağan gromada ve sürgünlikten qaytqan halqlarğa berilecek dep, 348 gektar topraq qoruv zona, soñra içtimaiy ve şahsiy ev-mesken qurmaq içün paylaştırılacaq dep köy sakinleri ögünde esabat berdi. Было предложение, да, 20 гектар выделить, просить у Академии, это, чтобы выделили землю, землю нам. Значит, для депортированных, которые были депортированы с Мирновского сельского совета. И потом 10 гектар было для учителей, которые стоят, и работников медицины, которые стоят в очереди в сельском совете. И 67 гектар это для работников НПЦ мясного птицеводства, которые стояли в очереди на получение квартир. Так было разработано еще в 2005 году. İlk kere sürgün olunğan halqlarnıñ menfaatları köz ögüne alınıp, topraq adaletli paylaştırılacağınen razı olmağan tedbir teşkilâtçıları prezidiumdan olarnıñ çürük qalplerini köstergen sözler aytıp, qırımtatarlarnı aqaretley başladılar. Я им хочу, я вам хочу сказать, покричите, покричите. Вы хотите выступить, выступайте. Тут некоторые, кстати, кричали, что я чуть ли не кого-то там заказывал. А между прочим, у некоторых, кто земелькой в вашем совете заведует, две судимости, два уголовных дела. По национальному признаку вообще невозможно выдать землю. Здесь и юрист Лубина, председатель комиссии по законности об этом говорила. И понятие депортированный законом не описано, и более того, это уже и смех, и грех. Ну какие депортированные в 2009 году? Совесть иметь надо, господин Лакушев. Готовить такие документы в 2006 году. 340 гектара это захваты. И так и напишите, захваченные земли. И не надо рассказывать здесь про депортированных. Баланс депортированных, между прочим, ранее насильственно переселенных по национальному признаку лиц, последние 20 лет ноль и даже отрицательный. Zalda bulunğan semetdeşlerimiz pis çıqışnı toqtatqan soñ, Rusiye avasını çalğan ustalar tez-tez rezolütsiya qabul etmege aşıqtılar. Yalanğa işanıp qol kötergen sakinlerni Qırım Yuqarı Şurasınıñ deputatı Abmecit Suleymanovnıñ çıqışı bile toqtatmadı. Yuqarı Şurada bu yerli utverjdeniye graniц posölka degen yerinde sual qoylandı. Russkiy blok qarşı çıqtı ve Natalya Vitrenkonkileri de qarşı çıqtılar. Birinci seferden keçirmey olmadıq. Ekinci sefer sessiya keçirende Gritsenko bunı qoydı reye ve ekinci sefer 51 reynen bir rey bize yardım etti, biz bu meseleyi keçirdik. A bunda kelip şimdi halqara aldatıylar. Bir ay devamında köy içinde listovkalar darqatıp, kimniñdir emirini becererek, mahsus yazılğan stsenariy boyunca tedbir ötkergen toplaşuv teşkilâtçılarını köy memuriyetiniñ fikiri meraqlandırmay edi. Не могу сказать, что этично, этики не было никакой. Очень обидно, что у нас село Мирное, и не говорили о мире, а говорили о межнациональных отношениях. Обидно о том, что никогда нам никто ни в чем не помогает, а вносят еще, ну, как бы необоснованные вопросы и ответы. Очень обидно, что не было уважения к жителям, не было уважения к залу, а были одни обвинения главе сельского совета. Лубина, присутствующая по правам человека, это люди, которые должны сохранять мир и спокойствие, настоять на страже того не межнационального конфликта, а наоборот, как бы, чтобы было нормально и справедливо распределялась земля. Тут же у них здесь же явно видно, что был конфликт и пиар предвыборной кампании. Köy sıñırlarını belgilegen leyhağa qol tutmağa istemegen Qırım Yuqarı Şurasınıñ deputatlarını köyniñ kelecegi degil de, belkim tezden keçirilecek saylavlarda olarnıñ yalan qarmağına ilinecek qartlar meraqlandıra. Amma olar bunı añlarmı eken aceba? Kelecek bazarertesi Mirnoye köy şurasınıñ nevbetteki toplaşuvında bular kibi kelmeşeklerniñ areketlerine qıymet kesilip, 65 yıldan soñ adaletli qarar qabul olunar degen ümüttemiz. Şimdi ise bir.